Pozdrav, Raja. Danas pravimo jedan novi video na temu stare generacije, nove generacije, tehnologija. Znate, sada ono dijete ode na fakultet, to roditelji ostanu naravno kod kuće i onda brinu se, pa pošto imaju sada Viber i WhatsApp i tako te stvari preko koji se oni mogu čuti redovno, onda oni zovu jedni drugi. Ali u takvim situacijama, pošto ova starija generacija nije baš tu nešto snašla se, a ova novija razvaljuje, to bi izgledalo otprilike ovako, dragi moji, video. Hajoj, braćo mila, šta je ovo? Pa što nećeš, balan dijete, hoću da nazovijem, šta ti je? Joj, ak te lupim jednom i ne imate, matare mi. Ama šta je ovo s ovim... ovom haver kutijom, ovo ne radi, balano. A evo ga, zovi. Dobro je. Sad ću svojim ditetom, balan, vi ćeš ti sad ovo. Halo! Halo, sine, čuješ li me? Pa gdje si, balan, šta ima, balan? Evo ja tebe zovem sa ove kutije, balan, da vidim kako si mi. Šta mi radiš tamo, kako fakultet i to? Izađeš li na kafu, bogat? Halo, stari! Jess Bolan, šta ima? Evo, bogam, stari moj, na fakultetu, šta ću učim? Svaki dan učim, znaš, pomalo učim, jebi ga, moraš. Nekad izađe na kafu i tako, ja. Ja, ne čujem te ništa, bogam, ova slabo ova priča, kutija, ništa te ne čujem. Da mi rec, bogat, šta kažeš, ne izlaziš na kafu, a... Ma nije, balan, stari, nis dobro čuo, balan. Rekao sam da izlazi na kafu, joj. A kažeš, izlaziš na kafu, jel? A pa dobro, nisam ja čuo dobro kroz ovu kutiju. I nemoj da mi kolutaš očima, tačno imam osjećaj da te vidim. A ak ti dođem kroz ovu kutiju tamo, bogam ćeš me čuti, dobro. Nego, de me reci, jesi pojio ono što ti je mati poslala? A jesam, stari. Pojeo sam, nemoj da sikiraš. Sve sam pojeo što je mati poslala. A šta kažeš, pojeo si sve? A što balan skloni... Balan, ko da gledam da stavio naočale pa kolutaš očima da ja ko fol ne bi skonto, al bolan osjetim ja to, ne moš ti to men sakrit. Znači pojio si sve što ti je mater poslala. De mi kaž, bogat, onaj, jesi li ti pročito šta knjige što sam ti ja posluo? A jesam, stari. Jesam, bogam, pojio sve što je mater poslala. I pročitao sam knjiga što si ti poslao, sve sam ja to fino izučio, da mi se ti ne brniš i evo, bogam, neću više ni kolutat očima, neću naočale stavljati. Eto, jesmo li sad u redu? Sad ćete poslušat, hajde. Rodio ga, tata, što je, a što si mi dobar. De mi rec, bogat, jel se svidio onaj poklon što sam ti ja poslao u onoj knjizi, onaj, stavio sam ti ja tamo u onu... Među 20. i 30. strance, znaš, onaj, jedan poklon sam ti ja poslao. A šta kažeš, poklon si poslao? A nisam još stigao do te strance, tek sam počeo čitat, onaj, šta si poslao, ono, šta si poslao? Šta si stavio u knjigu, da znam? Pa sad mi kažeš da si ti to pročito, a nisi, a koga... Jel me to lažeš, bogati? Da mi kaži onaj, da te pitam, ako ću ti reći. Znači, poslao sam ti pare one za kiriju da imaš i da imaš šta jest. Pare sam ti poslao, pare od 20. do 30. strance. Pročitaj knjigu, vidiš da ne čitaš ništa. Ko da sam ja znao da ću ja to treba tako uraditi. A čekaj, a pare si poslao, stari? A dobro, stari, nemoj se brint, evo sad ću ja odmah provjeriti to, sad ćemo mi to riješiti. Biće, nemoj skirat, neće one pobjeć, knjiga je tu, ja to čitam polako, nemoj skirat ništa. Hajde, moram ići, čujemo se, čao.
Dijem se! Daj one knjige što će zbacio knjige one! Čekaj, stani, nemoj priki... Enes vidio, prikinuo mi. Znao sam ja ništa ovo ne čita, još mi prikida ovde vezu. Samo me skira, samo me skira. Bože, šta ću?